Ke pulago boba grate siam no bele bele kha hambai marugo sing o nok barwate go ani bo nok rok rojak thai tile lo ya ani hinke rok sajagi thangmani bono boba grate siam ro phaimani bangai belai khusing ha tong thong ha tei sajaknai sikokri achak khe Norong by pro, norong kok dari, norong tino. no ya Kok dia pun nomor tino. kau raya pharo phaimani bangai inge u to chilo thang amo photorok telangoi to chilo thangmasi to chilo maya hi sairo jawo inge ba hai tong hota mali ya he ang Chubamwng by norong ni bosot kuchi otong. khusi ke tei sajangnai sikari kha asu khen khusing la ha so hasaka soljangnai sikari kha asu ke khusing ha ke busi ake naya o to sil thang bunung maya hi hoi do jago ge tabo buba grale jengno jeng saya wisi bawa samani genangni o ti prasarong no hajakmani bangai rokha inke khusing khata Boba grate siam no tamo kok kesana yang mau rok no kok dia pun Chubamwng by. bele ke boba grate siam no bele ke hambai maya paru amo 1000 bar no borok jengno ha Chubamwng ani bumung ke goya sori jamatia tei horsung kami Khulumkha ang Pinaki de Burma Tripura hastini joto lukurogno no Swarnakomal Jewelers ni bakhaktei Rath Yatra ni khaka hamtai khulumung yafaru Swarnakomal Jewelers nong ni bagi tuwi faika Swarna Varsha offer o offer chengri jagnai 23rd June ni simi 12 July jara tai botong nong ni bai koktoma kaham abong kha noro kacham rangchak no selai bo ketal hallmark ganang rangchak ni mani talangnani shep botong obo simia kotor khlai diamond ni necklace exhibition bo chengri jak Gold ni making charges rupe tongnai 25% off te diamond ni making charges rupe tongnai 100% off amos mia ko mega lucky draw tongnai duita scooty te lucky draw tongnai 11ta home appliance te niro five room no sokan bo Totono lamsogo Swarnakomal of Hainabar tai chini Swarnakomal ni showroom shalbrum no khuluk jak Hambai